freedom. We take the battle to them. Siema. Dzisiaj porozmawiamy sobie o kawalerii. Jakiś czas temu pytaliście się mnie, dlaczego już nie nagrywam takich filmików, gdzie rozmawialiśmy o dowódcach i stanęło to chyba gdzieś na kawalerzystach, potem mieliśmy robić o piechocie, łucznikach, lecz ten temat po prostu stanął w miejscu i nie robiłem nic pod tym względem. Powiem wam dlaczego. Z pierwszej rzeczy to jest to, że kawaleria się przez ostatni w sumie rok, szczerze powiem, że chyba nie rozwinęła. No to, że dostaliśmy tam Huo i Justyniana, kiedy oni w ogóle wychodzili, bo już powiem wam szczerze, że nie pamiętam. Mówię szczerze, bo to nie, no ponad rok. No to już mieliśmy Huo z Justynianem i to było w sierpniu. Więc ponad rok nie dostawaliśmy nic, jeżeli chodzi o to coś dobrego z kawalerii. I dlatego ta kawaleria stanęła. No bo w sumie w tym momencie to popatrzcie, dalej gramy Neskim. Neski, który już jest bardzo długo w grze. Dalej mamy Joankę, Neski Joanna, to jest jeden z lepszych marszy, oczywiście Huo Joanna też jest niezłym marszem. Dalej mamy Xiangyu, który jest miękki, bardzo szybko jest, no, unikowany, nie będę mówił, że niszczony totalnie, ale no jest tak, że bardzo to fajnie, słabo wygląda Xiangyu z Williamem. Wiadomo, tam można robić zestawienia, kombinować i w artefaktach i tak dalej, ale no kawaleria ma sobie w tym momencie dwa dobre marsze. Nie będę ukrywał, że nie ma więcej, bo Xiangyu z Justynianem lub też z Mehmedem, no to jest taki średni, na Złotym Girze to jest taki średni pomysł. Wszystkim no obrywają dość mocno. Ta redukcja obrony Xiangyu 30%, no to no odbija się przy tym. Wiem, że on ma AOE i mając Justyniana na plecach też mocno to bije. No ale niestety to tak no nie wygląda dobrze w wykonaniu Xiangyu, chociaż tam jakieś raporty, pamiętam, na nich robiłem, ok. No ale ja kawalerię trzecią sobie odpuściłem właśnie z tego powodu. No, wyszedł Belizariusz, który był fajnym dowódcą i uważałem, że naprawdę niezły. Testowałem sobie go na Huo Belizariusz. Jak ktoś gra tam na 6 marszy, 5 ma naprawdę dobre, no to ten Huo z Belizariuszem robi różnicę w openie, no bo ten jego talencik tutaj 12% dla wszystkich oddziałów w okolicy, jeżeli chodzi o naszyk, no to naprawdę daje dużo i uważam, że to jest bardzo fajny buffer taki dodatkowy. No ale niestety nie na tą chwilę, nie dla mnie, jeżeli chodzi o to. Dlatego Belize gdzieś tam tutaj siedzi i może kiedyś go wrzucę, ale do tego czasu pewnie wyjdzie nowa kawaleria. Chociaż nie wiem, czy nie teraz. No z tych wszystkich dowódców, który najbardziej jest grywalny w kawalerii i najbardziej jest popularny, no to jest Attila. I to jest, już nie mówię o tym, dlaczego on jest tak bardzo grywalny, ale nawet wytłumaczę wam, dlaczego Attila jest dalej w topówce, a to jest bardzo stary dowódca. To jest dowódca mniej więcej, tak, jak Znewski? No, znaczy to jest tak dowódca, który naprawdę jest naprawdę grywalny. To WKHK oczywiście. To jest dowódca, który rally, garnizon jest wszędzie gdzieś tam wrzucany, czy to z artefaktem, czy też do Attila z Tekedą do robienia fortów, znaczy nie fortów, tylko przepraszam, zamków do zbijania. To jest najlepszy marsz, jeżeli gramy na KVK bez fortów, tak? Czy bez artefaktu i chcemy tutaj cisnąć po prostu jakieś zamki i na przykład ten zestaw jest bardzo przyjemny. Ciężko się go swarmuje, więc też nabije dodatkowe KP. No a Attila jest dalej bardzo dobrym dowódcą. Zresztą z muzeum, jak się go podbustuje, to też. I ktoś, jeżeli robi spenderem, robi rally, no to musi mieć Attilę. Ja niestety ze spenderowania jakiegoś tam mocnego się odpuściłem, bo jestem w kadach, gdzie nie muszę tego tak bardzo robić jak na innych, więc ta Attylka jest u mnie w tyle dość mocno. Bo miałem go wymaksować ostatnio, ale odpuściłem go. I gdy tak popatrzymy na tych dowódców, no to mamy dwie pary w miarę dobre, Huo William i Joanna Nevsky w Openfieldzie. KO czy też Minamoto są wykorzystywani bardziej do barbarzyńców w tym momencie, no chyba, że ktoś skacze na KVK2, no to wtedy będzie miał bardzo mocną kawalerię. Belizariusz, no to wiecie, Belizariusz zwykły mi służy do wysyłania po runy. No i zostaje nam kto? Zostaje nam Janziszka, który jest dalej bardzo dobrym moim zdaniem garnizonem na zamek, czy też fort, czy też flagę. No i jest nam Eleonorka, która jest bardzo dobra do Arki Ozyrysa, czy też do przełęczy, jeżeli chodzi o garnizon.
ci dwaj dowódcy potrzebują mieć, razem też dobrze współgrają, czyli Jan Žižka i Eleonora jako drugi, ale moim zdaniem lepiej sobie radzą z Herakliuszem na plecach, czyli dowódcą, jakby tak powiedzieć tutaj, dowódcą, bo mi tutaj zabrakło przywódca, zabrakło mi tu, wybaczcie, właśnie Herakliusza, zabrakło mi tu po prostu słowa. A Attila jest super tam, gdzie mamy KVK z artefaktami, bo Attila Liu, Attila Nevski, Attila Gorgo Attila, wszystko związane z Scipio młodszy Attila. On jest przez cały czas w mecie tego rally i garnizonu na tych KVK z artefaktami, a jak widzicie, coraz więcej tych KVK z artefaktami też mamy. No to jest dowódca, który jest naprawdę niezły. Nawet jak mamy KVK i chcemy wysłać jakieś rally na zamek, a nie mamy Tekedy, no to Attila z Nevskim zrobi też bardzo dobre raporty. Attila z Liu też widziałem bardzo dobre raporty. Więc no kurczę, to jest dowódca, który jest tak samo jak Nevski bardzo mocno grywalny. A jak wiemy, nowymi dowódcami kawalerii za niedługo, jeżeli będą wychodzić, nie wiem, czy to będzie początkiem roku, czy to będzie później, bo powinno to być później, gdzieś w kwiecień, maj, to Nevski, Attila to są starzy dowódcy. I teraz powinni dostać zastępstwo na Open Field kawalerii, prawda? I na rally, jeżeli chodzi o nowe rally kawalerii. I to powinno być bardzo, i przede wszystkim, no, wszyscy czekają na to, żeby dostali na parę targetów, że ta kawaleria biła na parę targetów. Że to były 3 do 5 targetów, naprawdę, bo kawaleria nie ma kogoś, który bije max 3, czy nie bije, że bije 5 targetów, ma 3, jak dobrze pamiętam. I to słabo wygląda, bo Eleonorka tu jest, tak, single. Tak, więc no, tu naprawdę jest coś, co trzeba zmienić i uważam, że fajnie by było, żeby w końcu coś tutaj się udało wykombinować przy tej kawalerii i naprawdę ta kawaleria ma przyszłość i możliwość do rozwijania się. Brakuje troszeczkę, że inni się bardzo rozwijają, jeżeli chodzi o piechotę, jeżeli chodzi o łuczników, a kawaleria stoi. Chociaż już mnie doszły pewne słuchy, że jest możliwość, że dostaniemy wersję Prime kawalerii, czy też wersji Prime łuczników, czyli takiej wersji Prime, tak macie w tym momencie wychodzi Ragnar dla piechoty. Tam z tym też jest ciekawa historia, ale to zostawię na oddzielny odcinek o piechocie. Ale no tutaj naprawdę ta kawaleria, którą tutaj mamy w tym momencie, też zasługuje na taką wersję Prime jakiegoś dowódcy. Spekulowało się o Bajbarsie Prime. Nie ukrywam, też byłem bardzo bliski w uwierzenia tego, że Bajbars Prime się pojawi. KO Prime też jest taką opcją, która tutaj może być brana pod uwagę. Czy coś moglibyśmy to jeszcze z wersji Prime Kawalerii wyciągnąć? No to chyba nie, mi się zdaje, że KO Prime, czy też Bajbaras są najbardziej takie, Pelagiusz, nie chce mi się wierzyć, żeby go dali w wersji Prime. Bajbaras i KO są dowódcy, które moim zdaniem zasługują na wersję Prime. No chyba, że ich coś odklei i zrobią Minamoto Prime, chociaż nie chce mi się w to wierzyć. Ale KO i Bajbaras Prime to byłaby fajna opcja. Chociaż z drugiej strony jakby tak odnowili wersję Saladyna Prime, to jest bardzo wielki dowódca i wersja Saladyna w wersji Prime, który bije nie tutaj na jeden target, ale na przykład na 5, też byłoby naprawdę niezłe. Więc musimy poczekać, zobaczymy co Lilith wprowadzi. Na pewno widać zmiany duże w Lilith. I to ja będę przez cały czas powtarzał, że dużo się zmienia i ta gra zaczyna troszeczkę odbijać się od takiego stanu, jakby tak powiedzieć, stagnacji i coś się robi na plus. Bardziej zaczynają słuchać graczy. Nawet jak rozmawiałem ostatnio z VIP Supportem na temat ich podejścia do Ragnara Prime,
i tego, co mówili i co w końcu zrobili, to też zaczęli tak samo jak przedtem z nim rozmawiałem, notować i te jakieś funkcje wprowadzać, bo nie będę ukrywał, że niektóre rzeczy pod beta testach, czy tam jak rozmawialiśmy o nowościach w porównaniu do Age of Empires, to oni zaczynają to samo wprowadzać tutaj. Więc coś, mi się zdaje, że to nie tylko są moje sugestie, ale też miliony innych graczy, którzy grają w tą grę i też piszę swoje opinie na temat, też wiadomo, youtuberów, content kreatorów, więc oni na pewno patrzą na to, żeby dani gracze, którzy mają jakieś tam swoje obiekcje lub też zbierają dla nich takie ankiety, żeby ta gra się rozwijała, że ta gra nie zanikła, bo wyszedł bardzo mocny konkurent. Więc no, tu jeżeli chodzi o tą samą kawalerię, ja jestem pewny, że w końcu dostaniemy coś, co będzie naprawdę super i każdy trzyma to złote głowy. Ja osobiście sam mam złote głowy i robię już 5. marsz teraz, 5. marsz złoty chcę mieć i to idę w łuczników, ale nie będę ukrywał, że myślałem o Ragnarze i Scypio. To był mój target, który miałem w głowie, ale po prostu po informacjach Lili, no to wyszło jak wyszło, ale o tym wam powiem w oddzielnym filmiku, jak będę nagrywał o przyszłości piechoty. Na tą chwilę kawalerzyści moim zdaniem są słabsi od łuczników i piechoty, więc no tu czekają nas zmiany i mam nadzieję, że to będą zmiany na pozytywne. I mogę wam takiego małego easter egga, jeżeli ktoś został do końca filmiku, powiedzieć, że wiem od VIP supportu i wiem od takiego jednego dobrego mojego źródełka, które często mi daje różne takie w miarę sprawdzone informacje, że powinniśmy być nowych kawalerzystów ponoć zadowoleni. To jest, tak jak mówię, nie wyciągajcie z tego jakiejś powód, że ja powiedziałem, że będziemy zadowoleni i każdy teraz się nastawia, kawaleria będzie super i tak dalej, ale to jest taki mały easter egg od osoby, która jest tam w Lilith, też od VIP supportu. Wiemy, że VIP support jak czasem potrafi pisać głupoty albo po prostu napisać, żeby tylko się gracz dobrze poczuł, ale ja akurat z tymi, co tam piszę i to, co z nimi rozmawiam, to mnie tylko raz zawiedli. Przedtem mi dawali sprawdzone info, a teraz mnie tylko raz zawiedli. W ostatnim czasie właściwie chodzi o Ragnara Play. Ale jeżeli chodzi o samo to, jeżeli chodzi o właśnie tutaj kawalerię, mam informację, że powinniśmy być zadowoleni z nowych kawalerzów, bo są dobre plany, jeżeli chodzi o rally, jak i też Openfield. Ile w tym prawdy? Sami zobaczymy, poczekamy i będziemy o tym rozmawiać przyszłościowo. Dzięki wielkie, że jesteście, dzięki wielkie, że subujecie, lajkujecie. Do zobaczyska. Hejo.